Hello, welcome back to my channel. Tuni a ka video na ngaina a na etsak zel te tungin na vek un kipahthu ka hon gen a. Tuni na sikha tangthu khat i gen nawn di ua. Tua kon tangthu gen ding ahihleh a taktak a hostel a ka om lai a ka tuah mah uh ahi a. Awle, a dang gen tam nawn sese lou in a, a thupina i lut pah ding uh. Nidang 2007 ahihkeileh 8 lak vel in a ka thil tuah ahi ua, tua kon gen ding pen kha. A kum chet ahihleh ka thei chiang nawn kei a, hilele ka theih dandan a hon gen ding ka hi. Nidang in a hostel in ka na om ua, mi 100 leh chih vel ka hi a hostel a om kha. Huchiin a nitak chiangin lai ka sim zel ua, sun chiangin a school ka kai zel ua. Chih leh khatvei kha, huai hun lai a light leh a gina khol kei a, a mit zel, vak zel, a mit ni chiang a mombati khong dia, chia lai khong kisim zel ahi a. Huchiin a ka warden te un a Star Day ni tengin TV hon ensak zel ua. A ni kha Star Day ahi a, kou leh ka vek ua TV en ka hi ua. Huchiin a TV ka et laitak un a ka lawmte khat un a home apat a pawt gu a dawr a va hoh dingin a hon zawn a. Bang hih ding hita ka chih leh aman leh nektheih khong va lei ni hon chi a. Ken leh nektheih lam na na chu nektheih kimawk nek lou ahi chiang a, i lawmte'n hon leisak dek ahihleh chiin a kithalawp takin ka va zui a. Huchiin a ka va pawl leh uh, kou ka home khang lam a kha ngakul khat a om a, huai ka home a dai ka pelh chiang ua a khang lam zek a ngakul om ahi a. Huchiin a kou leh ka warden te theihlouh kal un a ka va pawt gu a. Chia ka va pawt gu a kha mial a mial ahi a, huai laitak a kha street light chih khong leh om nawnlou ahihna in a, phone la kinei lou, bangmah la kitawi lou chia kipai ahi a, mial pipi lak a kipai a. Huchiin a ka pai suk leh uh, huai pukhri kiang ka tung tak un a ka lawmpa uh khat ka mu a. "Eh, nang koi hoh dek na hita, nang leh na pawt gu na maw?" ka chih leh, "Ha," chi in chin. "Koi lam a hoh dek na hita leh?" ka chih leh, "Hiai khang lam ah," a chi a. Khang lam a chih lamdang ka sa sim a, pukhri lam a kawk suk a. Kou leh, "Chih leh la aw leh," chiin a bangmah dang ka ngaihtuah nawn sese kei un a ka pai suaksan ua. Ka pai ua dawr ka va hoh ua, dawr in a mimi ka va lei ua chiin a kon kik tou nawn ua. Ka lawmpa pen uh ka tuak tou nawn kei ua, kou leh bang dang din leh ka ngaihtuah sese kei ua, amah leh pawt gu inte, a lawmte toh pawt nuam a inte ka chi mai ua chiin a ka ngaihsak nawn kei a. Chih leh home kon tung tak un a ka room un ka pai tou vengveng ua, warden te'n a hon theih khak te lau in a, i chiin a room sungin nektheih a guk in ka ne ua ka lawmpa toh. Huchiin a ka roommate te khong leh a hon tung ua, i chiin a lum vek ua. Chiin ka kihoulim ua kou leh chiin a nui pawl toh, a tangthu gen pawl toh chia, a laisim pawl khong toh leh om ka hi ua. Huchiin a ka lawmpa den lam a ka va kituahpih pa uh kha a hon pai a room sungin a, a pau het kei a kam khat leh. Huchiin lupna in a hon lum a, direct in a. A chih leh ka room warden pa un a, huai ka lawmpa hon lut a kha, a lupna dung a lup a kha thil ne dan a kithei a, manggan ne dan a ka theih uh ahi a, ka vek ua. Chia kam a sakhau a sawng in chiin a kam a bak lut zatzat. Pau leh pau hetlou ahi a. A lupna in pai in a lum a, chiin a kizam a. A sakhau apat bang hiam khat sawk khia in a ne zel a. Huai pen kou leh mu ka hi ua, leh ka ngen sese kei ua. Chih leh ka assistant pa un kha, "Bang a na nek, kei leng hawm ve oi, en lei duh voi, nang chu na kinek mawk in a," chi a. Huchiin aman leh, "Bangmah ne mahmah khang," chiin a nui chim meuhmeuh in a gen a. Khat pan leh a ngen nawn zel a, "Na ne mah voi, na sakhau apat na la khia na ne ne voi, bang hita non him sese," a chi a. Chih leh aman leh, "Ne mahmah khang, Na gintak kei leh check ve ua, chi'n a pang kei di a. Chih leh ka room ua ka assistant pa un leh a heh sim a. Na ne mah voi, na ne ka muh ngeingei leh na thuak di aw leh, a chi zot a, amah leh. Huchih lai takin a hon kap zot a. Bangmah ka ne sam aw. Na gintak kei leh hon check ve, a chi a. Ka room assistant pa leh a nek lam mu ahih chiang a heh lou tel in a. A sakhau a va check a, la bangmah mu kei a. Huai hun lai takin a omdan a tuam a hon kap in hon kap pen mah kou a kiang a room a om a laisim toh, a tangthu ngai toh, a kimawl te khong in lamdang ka sa, ka en heu a. Huchiin a kap in a kap mawk a, ka khem chiang un ka khem zou kei ua, ka room assistant pa bang a leh heh zizen a. Min kivo leh kivo lou bang dia na hichi kap ei ta, a chih chiangin a kap deuhdeuh amah leh. Huchiin a kou leh ka lau zok toh pua thakhat phut in a room in a ka om ngam nawn kei ua, huchiin a ka senior lamte uh ka sam tou a. Huchiin a ka senior lamte ka sap un a, amau leh tomchik a kihoupih ua. Huchiin a omdan dik nawn kei chi'n a thei ua. Huchih lai takin room in kin a kin in mi om tengteng a pai khesak ua, amau a kihoupih ua lian lamte'n a. Huchiin a tomlou a Bible khong a simpih ua. Huchiin a Pathian thu khong gen ua, chi'n a kithumpih ua, kithumpih lai tak un amah in a bangmah dang a gen kei a, kap a, huai kap nung in a bang a gen khat i chih leh, ka veilam ah a tu e, hon naihsak nawn kei un, ka lau, ka lau, a chi a. Huchiin a khat tin leh, koi lak om a, koi lak om a, chi'n a chiang khong toh kiang khong khen in khen ua. Huchiin a khat pa la kap vengvung a, amau la chi'n a don in khat in a kithumpih kawm in a, chi'n buai in a buai ua. Huchiin sawtlou in a, a sikha pen leh tai khia hi ngei ding a, aman chu a mitsi ahi a, a tuakpa pen in a. Huai a tai phei in kong lam ah a tai khia. Chih khat tin leh delh phei ua, huai zoh a kikou, huai bathroom lam ah tai phei, a chi a, huchiin a. Khat tin leh genna lam ah delh zel, huai in kong a toilet a kitawm khia. Huai a khang lam in a tai bawt a, field lam in a tai phei. Chi'n a gen ua, huchiin a khat tin leh huai tan in a va delh ua. Huchiin a hon kik ua. Huai nitak kha lauhuai mahmah, amah la lupna tung a om gitgut pi a, a sikha a omna teng gen thei mawk ahi a, huchiin a, a tawptawp in a sikha a delh khe khong ua. Huai delh khiat zoh nung a, dam ta hi, bangmah chi nawnlou hi, chih nung a kou leh room in ka lut vek ua, chi'n ka om ua. Huai ni bang a ihmu thei di kuamah leh ka om nawn se kei ua, huchiin a. Lumna khat a mi nga nga khong ka lum khawm tep mai ua, chi'n a. Ihmu leh ihmu lou phial, khol kai lit khong in a chi'n ka om ua. Lauhuai mahmah. Tua kon story genna hileh ka neu lai a, ka na tuah tengteng lak a lauhuai pen din ka gingta, tutan a ka ngaihtuah chiang in leh. Hichibang story kha ka na tuah khak teng lak a lauhuai ka sak mahmah leh. Hichi khong a noute zak dia ka koih ut ziak a ka hon gen ahi. Thugen, hiai tan in a bei ta.